Ciri-ciri ikan mali mau ngebrol. 1. Perut sangat buncit besar dan kotak. Perut terlihat membesar dan cenderung kotak di bagian belakang, bukan bulat lagi. Ini tanda anak sudah penuh dan siap keluar. Kedua, bintik hitam makin jelas gravid spot. Ada bercak hitam di dekat anus. Semakin mendekati lahiran. Warnanya makin gelap, bahkan kadang terlihat titik-titik mata anak. Ketiga, lebih sering diam menyendiri. Ikan jadi lebih pendiam dan sering bersembunyi di sudut akuarium atau dekat tanaman. Tips: pisahkan ke wadah khusus breeding box biar anak tidak dimakan. Sediakan tanaman air atau tempat sembunyi untuk anak. Jangan sering diganggu supaya tidak stres.